Namtsan hka hta hpring nlung kashin ntsin lui shang ai a marang, hka laju lai hkyeng mat ai majaw, Namtsan hka makau kabyin hta nga let kambau bungli galaw sha nga ai mung shawa ni hta ahtu hkra ai lam ni law law byin wa ai hpe ginra masha ni tsun ai re. Ya ndai Namtsan hka ndai hku byin mat ai mabyin gaw, dai ning dai January kaw na grau sawng mat ai. Yang she, ndai gaw bai shakawn yu ga nga yang gaw, ndai gaw anhte dai Namtsan yang makau grup yin anhte ni hpring nlung htu ai, dai hpring nlung ntsin kashin ai majaw, na zawn hkyeng mat ai re. Ya ndai hpe gaw, anhte bai myit yu ga nga yang gaw, ya ndai Namtsan hka ndai hpe sha, anhte mi moi, anhte hpyen yen nnan, n yen shi yang mung, ndai hpe machyu, ya hpyen yen kaw na bai dawm wa hpang mung, ya ndai gaw, ndai hka hpe machyu let nga ai, ndai hka hpe machyu nna hkai sun galaw ai, anhte ni ndai, ya, ndai anhte pandawng, zawn zawn e, o, ndai Namtsan hka dingyang nga jang gaw, anhte ndai hka u, hkawk jang ni gaw, ndai hka, ndai zawn zawn e machyu na ha re, nga taw ai. Dai hta sha n-ga mare masha ni man, da hkan e galaw da, kai naw law ai. Rai yang gaw, anhte ya na zawn ndai Namtsan hka hkyeng mat ai marang, grau nna gaw nang gaw nga ai, Namtsan hka na kata nga, nga ni, anhte yawng hkra machyi ma ai. Ndai makau grup yin ni hkan na, dusat dumyeng ni, ndai gaw hka wa lu ni ma, ana zingni ni ma byin wa lam hpe anhte ni na lu ai dai. Hka n tsawm mat ai Namtsan hka mayan hta, shingnu nga ai mare masha ni rem dai, dumsu nga ni ginhtawng ten, hka lu shara ni yak mat wa ai sha n-ga, dumsu nga si sum ai lam du hkra, byin wa ai hpe mare masha ni tsun wa ai re. Mungdan asuya hku nna nhprang htu ai kungmani ni hpe hka de nhprang kashin bang ya ai lam n galaw na matu tsun makawp maga ya na matu, Namtsan hka mayan hta shingnu nga ai mung shawa ni hpyi shawn tang madun ai lam ni galaw nga ai re hpe mu chye lu ai.